sonidos en el cielo. Se han venido presentando desde el año 2011 en la ciudad de Kiev, en Ucrania. Sonidos que hasta el día de hoy no tienen una verdadera explicación. Se han presentado en medio de las montañas, en el mar, lejos de la civilización humana, de las ciudades, en medio de sismos, a la mitad de la noche, durante la mañana, sonidos que han sido registrados prácticamente en todos los rincones del mundo. De acuerdo a la percepción popular, parecen ser una especie de advertencia o un mensaje. Alguien nos quiere decir algo y puede ser muy importante. En la película Encuentros cercanos del tercer tipo, dirigida por Steven Spielberg en 1977, se mencionan estos sonidos. Autolitos Channel. Estos sonidos que se han venido presentando con gran intensidad y frecuencia en los últimos 6 o 7 meses, prácticamente desde el inicio de la pandemia que está afectando a la humanidad. Y el fenómeno se ha modificado. Ya no se trata de solo zumbidos, ahora son distintos. Ya no solo son sonidos rítmicos, sino que se trata de lo que parece la representación de lamentos, de aullidos, de sonidos de animales. Ahora son más elaborados, los cuales causan una mayor reacción en las personas. Temor, miedo. Julio 2 del 2020, en la localidad de Weining, Guizhou, en China, decenas de personas cerca de una montaña fueron a escuchar un extraño sonido que provenía del cielo o la montaña. Nunca habíamos escuchado algo así. China, un país que ha venido sufriendo los embates de la naturaleza desde el coronavirus hasta recientemente más de 60 días de lluvias, que ha presentado nevadas en pleno verano, que está sufriendo hambruna, que la presa de las Tres Gargantas está a punto de colapsar y que afectaría a más de 400 millones de personas. Un país que realmente tiene mucho que perder y que además tiene una confrontación directa con los Estados Unidos en lo que podría desencadenar una guerra. Todas estas razones nos indican el por qué posiblemente 10 días las montañas de Guizhou, donde se presentaron estos sonidos. Vamos a escucharlos claramente, donde acudieron miles de personas a las montañas para tratar de determinar de qué se trataba. Resulta curioso, antes de continuar presentándolos, que los comparemos con estos sonidos que se registraron en Rusia el 25 de mayo del 2020 en los suburbios de Moscú. Escúchelos, son absolutamente idénticos. Algunos han querido justificar esto con el choque de placas de la Tierra. Otros argumentan que es el choque de masas de aire caliente con aire frío. Otros han sugerido que se trata de falsificaciones. La verdad es que el fenómeno crece y se expande, y nadie lo ha podido explicar. A continuación escucharemos cómo en Rusia se ha registrado un sonido en el cielo parecido a lo ocurrido en China, y cómo este extraño fenómeno se ha extendido por todo el mundo, con sonidos que aún el día de hoy no tienen una explicación. Julio del 2020. Se han estado registrando sonidos en el cielo de diversas provincias de Rusia.
Es incluso similar a lo que se ha escuchado en China recientemente. Estos sonidos son muy diferentes al llamado the hum o el zumbido. Ahora es más claro y fuerte, como lo que se escuchó la tarde del 25 de mayo del 2020 en los suburbios de Moscú. Fue registrado este sonido, el cual provenía de todas partes. Y además, nunca se había presentado en este sitio. Escuchemos con atención. Trece días después, el 7 de junio del 2020, una joven registró unas luces extrañas y lo que ella describió como gritos del cielo cerca de la capital de la Federación de Rusia. Autolitus. Una de las más extraordinarias evidencias fue escuchada el 13 de junio del 2020. Por la tarde, en la capital, Moscú, hacia la zona de suroeste, no podían saber de dónde provenía este escalofriante sonido. Andrei Dopanovich captó con su celular el sonido. Esto tuvo tanta relevancia que el principal noticiero de Rusia dio difusión a lo que se escuchó esa tarde. Странный звук продолжался около 15 минут. Это было похоже на взлет истребителя или полет вертолета. Si comparamos los sonidos de Rusia con lo que se escuchó en China en la provincia de Weining-Gishu, podemos establecer que son similares en cuanto a la rareza y el sonido tan característico que provenía del cielo. Escuchemos. China. Autolitus. Rusia. En ambos casos, los sonidos son similares, ¿no cree? En Rusia es la primera ocasión que el fenómeno que antes se determinaba como the hum o el zumbido, ahora es totalmente diferente, un sonido más claro y extraño. Se desconoce el origen de estas frecuencias, las cuales se han estado presentando desde el 11 de agosto del 2011 en la ciudad de Kiev, en Ucrania. Se trataría de los primeros registros del entonces llamado the hum o el zumbido, pero ahora, en este 2020, en plena pandemia debido al COVID-19, los sonidos se han incrementado y lo más importante es que ahora el sonido es diferente, más extraño, fuerte y claro. No tiene una explicación. En los Estados Unidos también se han registrado estos sonidos desde que inició la pandemia. Escuchemos. Luisiana, 18 de febrero del 2020. Can you hear it? Not the train, but that noise in the background. San Antonio, Texas, abril 5 del 2020. Junio 3 del 2020, Puyallup, Indiana. Canadá, abril 2020. Some more fucking trumpets. Florida, marzo del 2020. Una locación desconocida, abril 11 del 2020. Reino Unido, marzo del 2020.
Israel, 14 de mayo del 2020. Wyoming, Estados Unidos, junio 13 del 2020. Eslovaquia, junio 23 del 2020. Una frecuencia auditiva que en algunos casos es estridente, con un sonido incomprensible, pero que parece tratar de indicarnos que algo se está presentando en muchos sitios del planeta de día y de noche. No es un sonido nada más como si se tratara de un zumbido o el famoso The Hum. Un músico experto nos explica lo que se ha encontrado y que está detrás de estos sonidos. Autolitus. Como te decía, no son ruidos, son tonos específicos. Es un La, subíndice 3, sube a un Fa sostenido. Esto determina que no son generados por la naturaleza. No es algo natural como los científicos han tratado de establecer como una posible respuesta a lo que muchas personas están escuchando en el cielo por todo el mundo. Más adelante América, en México, Argentina y otros países registran estos sonidos como nunca antes se habían escuchado. ...2020 no solo ha sido el año de la presencia ovni extraterrestre en diversos sitios del planeta. Los sonidos se han extendido por muchos lugares y en América este fenómeno ha comenzado a ser sobresaliente. Escuchemos. Argentina, 12 de abril del 2020. Estrella humano se ve nada en el cielo. Pero se volvieron locos. Argentina, abril 14 del 2020. Chile, abril 18 del 2020. Guatemala, abril 19 del 2020. Ciudad de México, abril 20 del 2020. Son las 3:15 de la madrugada. Paraguay, 23 de abril del 2020. Buenos Aires, Argentina, mayo 2020. Villa La Angostura, Argentina, junio 12 del 2020. Caldas, Colombia, abril del 2020. Cauca, Colombia, 2020. Está estático. Autolitus. Antioquía, Colombia, marzo 29 del 2020.
En base a lo expuesto, se puede establecer que es posible que se trate de alguna especie de mensaje o intento de comunicación por parte de inteligencias ajenas a nuestro mundo. Durante el inicio del 2020 y en los momentos de la más grave pandemia de los últimos 100 años, en el cielo se escuchan estos extraños sonidos. Para algunas personas, significan una especie de advertencia de algo que puede ocurrir y de lo que quizás debemos estar atentos. Y en otros casos, es algo aterrador. Incluso hay quienes piensan que son las señales del llamado apocalipsis. Sin embargo, es un fenómeno que se ha modificado, incluso incrementado en muchos sitios del planeta, y lo más sorprendente, ahora es más claro. El poder descifrarlo nos llevará algún tiempo. Lo cierto es que el mundo está cambiando, y el ser humano debe comprender estos cambios y su papel dentro de todo esto. YouTube Autolitus Channel.